Nā, kāre e kore, ko ia te kaupapa nui o te tau, arā, ko tā te kāwanatanga pire e whakawaimeha ana i ngā mātāpono o te Tiriti o Waitangi, otirā tā rātou ngana kia whakahou ake i aua mātāpono kia hāngai ai ki ō rātou ake wawata. Nā taua whai a rātou ka tū ngā hui ā-motu, ka tū ngā kōrero mō te kotahitanga, ka tū hoki he hīkoi nui taioreore i te Tai Tokerau rānō ki Te Ūpoko o te Ika. Ko tētahi o ngā kaiārahi i te hīkoi toitū te Tiriti, ko Eru Kapa Kingi kei taku taha i tēnei wā nei. Eru, e mihi ana ki a koe, otirā, ko te mihi nui, ko tō whakawātea i a koe kia tae ā-tinana mai koe ki konei i tēnei rā, kua rangatira a Te Karere i a koe. Tēnā koe, e hoa, tēnā koe. Kia tīmata ki te tīmatanga, ko te huringa o te kāwanatanga. Ana, nā tērā, ka hamahamahia tātou te Māori, ā, nā wai rā, nā wai rā, ka whakaaro ake koe, koutou ko ō hoa, me whakatū hīkoi tātou, me whakahaere hīkoi tātou. Kōrero mai mō te ara i whāia e, e koe, e koutou rānei, kia tutuki ai te hīkoi e kōrerohia nei. Āe, koia tēnā ka āta aru mātou, tātou, i ngā tapuwae o ngā tūpuna e whai ake ana i tēnei tikanga tuku iho. Tēnei mea te, te hīkoi kua tikanga tuku iho i roto i ngā reanga nei, tīmata mai anō i a Kui Whina i te wā i a ia, heke iho ki wāna mokopuna, ki a Papa Hone mā, nā, heke iho ki, ki taku reanga i ēnei rā tonu. Me te mea hoki, ka nui te Māori o tērā āhuatanga, ka nui te ātaahua, ka nui hoki te whiwhi ōku, o mātou ko ōku hoa i roto i tēnei kaupapa i runga i te rori, e hoa, e kore e wareware i au, kua titikaha, kua ngoto ngā mahara ki roto ki au, ki te manawa. Kātahi te mea ātaahua, hakahīhī ana au i tō tāua iwi Māori e kara. Āe, whakahīhī ana mātou o tō mātou whakatupuranga ki a koutou, koutou te hunga rangatahi e ārahi ana i ngā kaupapa o te wā nei, ka mīharo mātou ki a koutou me te pakari, te māia o koutou ki te kawe i ēnei momo kaupapa hei oranga mō tātou katoa. Nō, ka mihi ki a koe. Ka mutu, nā, nā Kīngi Tūheitia te karanga, nē, kia kotahi te iwi, ā, mea rawa ake, ā, ka, ka tutuki haeretia ērā momo kaupapa i roto i ngā hui ā-motu, ka whakatutuki haeretia ērā momo kaupapa i roto i ngā hui ā-motu. Ki ō whakaaro, i whai hua aua hui ā-motu, i, i taringa areare rānei te kāwanatanga ki ngā kōrero e kōrerohia ana i roto i aua hui? Ā, ko te poto o te kōrero, kāhore, i te mea e, tēnei kararehe, ā, tēnei pire e kōrero nei tāua e wāke tonu ana ia i te mata o te whenua. Nō reira, ā, māku e kī kāhore, erangi e pai ana. I te mea, ēnei hui, ehara i te mea, ēnei kaupapa hoki, te hīkoi, ā, ehara i te mea e kōrero ana tātou ki tēnei pokokōhua kāwana, kāhore, e kōrero ana tātou ki a tātou anō. Nā, e tika ana kia pērā, koia tērā ko te huarahi o te rangatiratanga. Tae noa atu ki te karanga a te Pāti Māori kia whakahaerehia he momo rā whakatumatuma, he rā whakaoreore rānei i a tātou, whakahihiri i a tātou i roto i te roanga o tēnei tau hei urupare mā tātou ki tēnei kāwanatanga mani nōhea nei. Ki ō whakaaro nā ēnei whakatumatumatanga i toko ake ai pea he whakaaro i roto i te kāwanatanga o ākene pea me titiro anō ki tēnei pire, ki tēnei ture rānei e tāmi ana i te Māori, he, he upoko mārō rānei tēnei kāwanatanga e kore e pahawa i a rātou te aha. I, i tahuri pea te whakaaro mō te hāwhe hēkona tahi ka hamahama tonu i a tāua i te Māori. I te mea he kaupapa anō tāna, nē, hei, hei oranga ki te hunga tokoiti o Aotearoa, ā, kei a rātou te nuinga o ngā moni o ngā rauemi, ko, koia tērā ko te hunga e whāngai ana i ō rātou pūkoro. Ā, nō reira, kei konā te haonga, kei konā te here, ā, i runga i tēnei kāwana i te wā nei. Nā, ko koe tētahi o ngā kanohi o te hīkoi toitū te Tiriti. Ki ō whakaaro, he aha ngā hua i puta ake i te hīkoi, tuatahi ki te Pāti Māori, tuarua ki te iwi Māori, tuatoru ki te ariā o te kotahitanga o te iwi Māori? Āe, anō ki au, ko te tino hua o te hīkoi, e, ko tātou e, e hīkoi ana i te kōrero mō te kotahitanga. Ka pāro atu au ki tētahi koroke i tētahi o ngā tāone i runga i te rori, he Pākehā, he pai te tangata nei, erangi ka kī mai ia ki au, e hoa, I hope you get something out of this. Ka mea atu au ki te, ki te, ki te tangata nei, ā, kua, kua whiwhi kē, kua nui kē te whiwhi ki te iwi i te mea kua tū te iwi i runga i tōna mana. Ā, kua tū ia i runga i te whakapono ki a ia anō. Kātahi te whiwhinga nui, koia tēnā, ā, ka whai. patanga tēnei kaupapa ki te katoa, ki te iwi Māori, ki ngā kaupapa Māori, ā, ki ngā pāti e kawe ana i te oranga o te iwi Māori i roto i tērā whare, erangi kāhore e mutu ki reira. Me whakaaro ake tātou ki tua o Taihoro Nukurangi, ki te āpōpō, ā, ko tātou anō hei rangatira ki a tātou. E koa katoa ana au i kōrero koe mō te āpōpō, nā te mea, ko taku pātai ināianei, āe, ā, i tutuki i a tātou te hīkoi, i rawe hoki te hīkoi, ki au nei, whai hua nui te hīkoi, i runga anō hoki i te, te hiahia o tātou kia kotahi tātou te iwi Māori, kia pai ai tā tātou ārai atu i tēnei kāwanatanga me, me ōna, āna kaupapa tāmi i a tātou. Engari, ka aha tātou ināianei, nā te mea i te roanga o tēnei tau, ā, kua haka tātou, kua hīkoi tātou, kua aha rānei tātou, engari, he aha kei mua i a tātou ināianei, ā te tau e tū mai nei? Āe, koia tēnā. Nāku hoki te kōrero i paremata i taua rā mutunga o te, o te hīkoi kikokiko nei, ā, Me mahi tātou i te mahi kia āki ake te hihiri, te tapu, te mana o tēnei mahi e mahi nei tātou o tēnei hīkoi. Nā, kei konā ētahi mea ka nui te tata ki te ihu, nē, māmā noa iho te mahi ērā mahi i te rā nei, te tuku i tō submission, te, te tuku i tō ingoa ki runga ki te rārangi Māori. Nā, tae atu ki te pōtitanga, te tuku i tō pōti ki te pāti e tika ana, ki te pāti ka hakamōmuri mō te iwi Māori, koia tēnā. Arā ko ngā, ngā huarahi poto ka taea, nā, me te āta Hakapono ki ngā mea ka taea hei āpōpō, kia tū, e mihi ana ki ngā whakaaro e puta ana i te wā nei mō te whare o te rangatiratanga, ka pai tērā. Nā, ka pēhea kia, me pēhea tātou kia tū, kia tū kikokiko mai nei, kia whai tinana tēnei kaupapa. Kaua hei, kaua e waiho hei wānanga nahe anō, me kō atu ki, kia puta tēnei mea ki te ao mārama. E hoa, e tangi ana te ngākau. E tangi ana te ngākau i te harikoa, i ō kōrero, i tō mahi, koutou, mō tō koutou whakatupuranga. Ka mihi nui ki a koutou katoa. Ka mutu, e hoa, koutou ko te whānau, ko ngā hua nui o te wā o Rehua ki runga ki a koutou. Kia ora. Ka mihi nui ki a koe, Wara. Tēnā koe, Kara. Tēnā koe. Kia ora rawa atu koe. E Rukapa Kingi, e hoa mā, tētahi o ngā rangatira o te wā nei, o āpōpō, ngā tau kei mua i a tātou.